Salut bann kamarad, mwa se Navin. Bienveni dan mo channel My Views for You. La, mo pe al fer enn nouvo video. Sa video la, li pou apepre 1 er tan par la. Mo espere zot pran pasians, zot get sa video la ziska lafin, parski dan sa video la, mo pou ena boukou ransegnman, boukou bann tips ki mo pou donn zot konsernan zardin, konpos, fertilizan, pestisid, et cetera. Alor, mo atann de zot ki zot pou get sa video la ziska lafin, pou zot kapav pran lavantaz pou tou sa ki mo pe dir zot la. San pli tarde, nou koumans avek nou premie video ki mo ti fer kote zardin, kot mo ti dir zot ki nou kapav servi bann kiksoz, bann legim, bann grin sek, ki nou deza ena dan nou lakaz, pou nou kapav koumans nou zardin. Noumem nou kapav prepar nou bann plan, noumem nou kapav sem nou bann lagrin, nou pou fer nou bann plan pouse e nou kapav plant li dan bann diferan resipian, diferan bol, si nou ena later kot nou, nou fer bann plan later, nou plant li ladan. Pa bizin bel lespas, nou pa bizin bel bel fose. Sak tipti tipti bol, nou kapav met enn legim ladan. Alor la, mo'nn swazir enn bann legim ki nou deza fini aste lakaz pou nou servi. Ladan mem nou kapav tire pou nou kapav plante. Mo ena enn lasiet divan mwa. Ena plizier legim ladan. La, mo montre zot sa zinzam. Avek sa zinzam la, nou kapav koup sa morso isi la, nou koup sa morso isi la, nou koup sa morso isi la. Omwin sink bout, sis bout zinzam nou kapav tire, nou plante dan plizier resipian, e sak resipian li pou raport enn sa kalite la, kan li vinn gran, kan li vinn pare. Pena pou al aste zinzam okenn par. Lay, nou deza ena lay lakaz, nou pran enn lay, enn gous lay, nou kas li, nou tir sa enn enn par enn la. Nou plant li, nou pou gagn bann gous lay avek enn tipti koumsa, nou pou gagn enn gro gous lay koumsa. Nou ena karot ki nou aste, li koumans zerme. Nou pran sa ti bout lao la, nou koup li, nou plant li, nou met li dan later, li pou vinn enn plant karot. Li pou vinn enn plant karot koumsa. Nou ena pomdamour. Kan nou fini koup nou pomdamour, ena dimoun li pa servi lagrin, li zet lagrin la. Alor nou pa zete nou, nou tir lagrin la, nou met li lor enn fey papie, lagazet, ninport, tisi. Nou les lagrin la sek pandan enn zour. Landime, nou sem lagrin la, sa pou vinn plan pomdamour. E sak plan pomdamour, li pou raport nou omwin enn 2 liv a 3 liv pomdamour. Krwar mwa, mo'nn deza fer li e mo'nn deza gagne. La, mo pe refer li, mo'nn deza fini plante tou. Mo pou montre zot mo zardin apre. Lagrin kotomili. Pli fasil pou plante ankor. Nou aste lagrin kotomili pou nou servi lakaz, dan nou bann zepis, dan nou bann kari. Nou pran enpe ladan. Mo pou montre zot kouma nou pou prepar li, pou nou sem li, pou nou met li dan later, nou gagn nou kotomili pou nou servi pou noumem. Zwayon, nou ena zwayon lakaz, sa bout par anba la, pou zete, pou zete, ma. Alor nou, nou pa zete, nou koup sa bout anba la, nou tir sa bann lapay la, nou tay li, nou pa ras li, nou tay li, nou pran li, nou met li dan delo, nou tranpe, pou ena bann nouvo rasinn ki pou sorti. Sa bann nouvo rasinn la, kan li sorti apre 2 zour, 3 zour, ler nou pran li, nou met li dan later, nou pou gagn sak plan, nou pou gagn enn zwayon koumsa. Mazine, ou koup zis sa ti bout la, ou plante, ou gagn enn zwayon koumsa. Sousou. Nou aste sousou, li koumans zerme. Ki nou fer? Nou tir bann parti ki kapav kwi, nou kwi li. Andan, ena enn loyo, parey kouma enn loyo mang koumsa, andan, ladan mem ki ena enn enn zerm pou sorti, ena so bann rasinn, tousala pou sorti. Nou tir sa bout andan la, nou pran li, nou met li dan later, nou pou gagn bred sousou pou nou manze dan nou lakaz. Pima, nou ena pima sek lakaz, nou aste enn sase pima, enn parti li koumans rouz ladan. Nou kapav servi li, nou kapav manz pima rouz. Nou pran pima rouz la, nou fann li, nou tir li, nou met li, lagrin la, nou met li sek enn zour, swa de zour, apre nou sem lagrin la, nou gagn nou plan pima, ti pima, gro pima. Gro pima, se pima sek ki nou ena lakaz. Sa nou pena pou met li sek, li deza sek. Nou fann li, nou tir so lagrin ladan, nou plant li dan later, sak lagrin pou donn nou enn pie pima. Enn pie pima, ou kone konbien pima gagne ladan? La, nou ena moutard. Moutard, nou fer, nou plante, nou gagn bred desinn. Tou dimoun ena moutard nwar lakaz ki garde. Be, li pe garde, pou garde, nou pran li, nou plant li, nou gagn bred desinn pou nou manze. Pomdeter, trouve inn koumans gagn zerm. Sa bann zerm la, nou kapav kas li, nou zet li, nou zet li, nou pa servi pou kwi manze. Me plis ki nou ena letan pou nou kapav fer nou zardin, plis ki nou bizin bann kiksoz pou nou plante pou nou zardin, alor nou koup sa parti lao la, la. Nou koup sa parti lao la, nou pran li, nou met li dan later, zerm la par lao, sak bout ki nou plante, nou pou gagn omwin 1 liv, 2 liv pomdeter. Pou zete, pou zete, nou pran li, nou met li dan later. Kan li pou raporte, kisannla pou gagne? Se noumem. Alor, nou ena bann fasilite pou nou kapav koumans nou zardin. Kifer nou pa fer li? Nou ena letan, nou dan lakaz mem. Kouma zot trouve dan sa premie video ki mo ti fer la, nou pa bizin gran soz pou nou kapav koumans nou zardin. Enn pomdeter nou ena, nou koumans zerme, nou koup enn bout par lao, nou plante. Nou ena karot, ena ki nou ramase, nou garde dan nou frizider, linn zerme enn bout, nou koupe, nou plante. Nou ena zwayon, li pe koumans zerme, nou pran li, nou koupe, nou plante. Zwayon, pomdeter, karot, zinzam, lay, sousou, pima, pima sek, pomdamour, zariko, lagrin kotomili, moutard, tou sa bann kiksoz la nou deza ena dan nou lakaz, nou kapav pran, nou servi pou nou plante, pou nou kapav koumans nou zardin. Later, mo ti dir zot, si nou pe plant li dan po, nou bizin bien kas later la, nou melanz bann konpos ar li, konpos oubien fimie vas, sa ki nou ena. Lerla nou aroz li, nou met nou bann plan ladan e nou bizin swagn li. Enn zardin, li koumadir enn ti baba. Ou bizin bengn li, ou bizin netway li, ou bizin sanz so linz, ou bizin sanz so kous, ou bizin donn li manze, ou bizin tir so gaz. Nou zardin osi, li parey. Alor, nou ena boukou bann prekosion ki nou bizin pran, nou ena boukou bann swin ki nou bizin fer. Pa zis plante, apre nou aroze, savedir nou travay inn fini, nou zardin, li pou roule normal. Kan nou pe plante an plin er, nou bann plant, li touzour a risk ki li gagn bann kontaminasion, kouma bann bebet, bann mous, bann lipou vinn poze lor la, nou gagn bann lipou blan. Tou sa bann la, li afekte nou zardin. Alor, ena bann prekosion ki nou bizin pran. Ena bann medsinn ki nou bizin mete lor la pou farous sa bann mous la, pou nou pou anpes bann mous vini, pou ena kourpa pou vini, pou ena bann zanimo pou vinn fouye dan nou later. Alor, tou sa bann zafer la, nou pou bizin get li bien, nou bizin pran kont. Si nou pa pou pran kont, nou zardin, li pa pou raporte kouma bizin. Li pou seti. Zordi, nou pou koz enn tigit lor konpos. Konpos, ki vedir konpos? Konpos, sa enn ki nou apel fimie. Konpos, nou kapav gagn li an term de fimie vas, oubien bann fimie zanimo, me meyer fimie ki nou kapav servi, se fimie vas. Fimie vas, kot nou kapav gagn sa? Nou kapav gagn li kot bann dimoun ki fer elvaz vas, bann laferm kot bann la nouri vas. Laba nou kapav ale, nou kapav gagn fimie. Aster, si nou pa pe kapav gagn fimie vas, nou kapav aste konpos deza fini prepare dan bann sase ki vande dan bann sipermarse, kouma bann laferm, kot bann la fer plantasion, bann ki ena laser, laba nou kapav gagn konpos vande dan sase. Mo montre zot enn sase ki deza ti aste. Sa, li sorti dan Gro Kayou, kot bann la fer plantasion laba. Ou kapav gagn konpos laba dan sa. Aster, si nou pena dan sase, nou pena fimie vas, nou kapav prepar nou prop konpos lakaz. Aster, konpos ki vedir? Konpos, kouma mo ti dir zot, apel sa fimie. Fimie, se enn nouritir pou nou bann plant. Parey kouma nou, nou bizin manze pou nou kapav gagn bann lafors, bann plant osi, li bizin bann sertenn nouritir pou li kapav gagn lafors, li kapav grandi vit, li kapav grandi bien. Alor, ki sa bann zafer ki ena dan konpos ki donn nouritir bann plant? Se nitrozenn, ena fosfor, nou ena karbonn, nou ena kalsiom. Sa se bann nouritir, kan nou pran li, nou met li dan nou bann plant, nou plant, li grandi vit e li grandi bien. Kan nou pe prepar nou konpos lakaz, nou bizin pran an konsiderasion sa bann nouritir ki mo pe dir la, nitrozenn. Nitrozenn, se bann verdir. Verdir, nou kapav bann lerb ki nou pe koupe dan nou lakour, bann feyaz ki nou pe kase, nou pe zete, bann legim, kan nou pe plis nou bann legim, kan nou pe netway nou bann bred, sa bann reste ki nou pou zete la, sa nou pran li, nou gard li pou nou fer nou konpos. Sa, li pou aport nitrozenn. Aster, fosfor, nou ena lapo banann, nou ena bann lapo fri. Sa bann zafer la, zot pou amenn fosfor dan nou konpos. Aster karbonn, karbonn, nou bizin pran bann feyaz sek. Ninport bann fey sek, nou bann pie, bann fey inn grene dan lakour, nou balie, nou ramase, nou pa zet li, nou ramase, nou mete enn kote, nou mete dan nou bann konpos, sa pou aport karbonn. Kalsiom, bann dizef, kan nou fini kas enn dizef pou nou frir, ala kok dizef la, nou gard li, nou kraz li, nou met li ansam avek dan nou konpos, li pou fer kalsiom pou nou konpos. Aster, kot sa nou kapav fer konpos dan nou lakour? Si nou lakour li ase gran, nou kapav rod enn ti kwin, nou pran tou nou bann feyaz sek, nou met li dan sa kwin la, nou pran nou bann dese lakwizinn, nou pran li, nou al met li laba. Dese lakwizinn, mo pe dir bann legim ki nou'nn koupe, nou'nn prepare, nou'nn netwaye, bann anplis ki bizin zete, nou pran li, nou al met li dan sa kwin la. Nou pran nou bann lakok dizef, nou bann fri ki nou'nn koupe, nou'nn plise, nou bann servi lapo banann, nou pran, nou al zet li dan sa kwin la laba. Nou met enpe delo lor li, nou les li dekonpoze. Samem ki pou vinn konpos. Aster, si nou pena ase plas dan nou lakour, ki nou bizin fer? Nou bizin pran enn pel. Mo montre zot enn pel. Mo pe pran enn tipti pel lapintir ki mo ena kot mwa laba. Nou bizin pran li, nou pers enpe bann trou anba pou ki li kapav drenn so bann delo, parski nou bizin aroz li, li bizin ena limidite dan konpos pou konpos dekonpoze. Si pena limidite, li pa pou dekonpoze. Li pa kapav tro imid osi, li pa kapav tro mouye osi, li bizin met trou ladan pou li gard so kantite limidite ki li bizin. Dan nou konpos, Nou kapav met osi lapay dite. Kan nou fini bouy nou dite, nou fini servi nou dite, bann lapay ki reste la la, si nou fini met dile ek disik ladan, nou rins li anba robine. Apre, nou kapav azout li dan nou konpos. Nou ena bann let ki'nn vini. Nou pran bann let la osi, si nou pa pe servi, nou pou zete mem sa. Ena enn parti, kouma enn lafnet la, kouma plastik la, nou bizin tir sa kote plastik la. Nou tir plastik la, nou kas sa lanvlop la, nou desir li bout par bout, nou met li laba. Si nou ena bann vie lagazet osi, nou kapav desir li bout bout, nou pran li, nou met li dan sa konpos la, li pou ede pou fer kote karbonn. Aster, pou nou fer trou dan nou pel lapintir, nou pa kapav servi marto koulou, li pou defons sa po la. Alor, seki nou bizin fer, nou pran enn labouzi oubien enn sours laflam, nou pran enn koulou oubien nou pran enn vie tournavis, nou sof li lor la, apre nou pers bann trou ladan. Mo pou prepar pers bann trou la, mo pou montre zot. Vwala. Nou pran enn koulou, nou trap li ek enn pins pou nou pa bril nou lame, parski kan li pou sofe, li pou sof vit. Nou trap li ek enn pins, nou sof li dan laflam la. Nou atann koulou la vinn inpe rouz. Kan li'nn sofe bien, lerla nou pran nou pel, nou tous koulou la ar li, nou pers nou premie trou. Pa ase sofe, nou sof li bien, fer li vinn rouz. Kan li vinn rouz, lerla ou pou kone ki vedir koulou la inn ase sofe, li pou kapav pers sa pel la fasilman. Aster, nou pa neseserman fer li lor enn labouzi, nou kapav amenn li kot nou four gaz, nou alim nou four, nou sof nou koulou laba, nou pran nou seo, nou pers li laba mem. Mo pe montre zot sa zis pou enn fasilite an plas. Vwala. La, premie trou inn fini perse. Aster, nou pran li, nou zwe ar koulou la dan sa trou la, nou agrandi li enn tigit. La. Nou agrandi li enn tigit. Aster, nou kapav pran enn vie tournavis osi parey. Nou sof vie tournavis la. Mem zafer avek koulou. Li ena enn lamans dibwa ar li, li pa pou bril nou lame. E nou pers nou pel. Vwala. Mo pe al pers mo dernie trou. Vwala. Tou bann trou, mo pel inn fini perse. Aster, nou al koumans nou met nou later ek nou bann verdir e nou bann feyaz sek pou nou kapav fer nou konpos. Isi la, mo pel, kot mo'nn plant mo pie banann. Omilie la, mo pran tou mo bann dese lakwizinn, mo zet li ladan, omilie la. Right. Zot pou trouve, ena bann legim depi ase lontan ki mo'nn zete isi. La, bann legim ase lontan ki mo'nn zete isi. La, mo pou pran sa mem legim la, mo pou met li dan mo konpos pou montre zot kouma fer konpos, kouma prepar konpos. Nou pran nou seo, nou met enn kous later ladan. Vwala, nou met enn kous later anba. Apre, nou pran nou bann legim, nou met li anba. Nou met ankor inpe later lor li, nou met enn tigit later. Vwala. Nou met inpe konpos ki nou'nn aste dan sase, nou met enn tigit konpos ladan. Nou remet ankor bann lezot legim ankor ladan. Bann dese la, nou met li ladan. Bann dese la, se lapo zwayon, lapo lay, legim ki nou'nn kase, nou'nn triye bred, nou pran tou sa bann zafer la, nou met li ladan. Nou met ankor enn kous later. Nou met enn kous konpos. Nou fer li lez par lez, parey kouma nou pe kwi briani. Koumsa, nou konpos pou prepare, pou dekonpoze vit. La, nou met enn kous later. Nou azout ankor ladan, nou azoute, nou fer plizier lez ziska nou seo ranpli. Kan nou seo fini ranpli, lerla nou pran delo, nou aroz li enn tigit. Pou ki rezon nou bizin met konpos dan nou seo ki nou pe al fer konpostaz? Konpos, li ena bann mikroorganism, ki vedir li ena bann mikrob ladan. La, zot fini kone kouma fer fertilizan, konpos. Aster, mo pou al montre zot enn lot fertilizan ki nou pou fer avek lapo zwayon, lakok dizef e lapay dite. Pou lapo zwayon, zot kone, kan nou fini servi enn zwayon, nou pa servi sa bann lapo sek la, nou koupe, nou tir li, nou zet li. Me nou pa zet li, parski sa, li enn bon fertilizan. Ladan, dan lapo zwayon, nou ena potasiom, nou ena zink, nou ena sulfur. Tou sa bann zafer la, li ede pou plant. Deziem kiksoz ki nou pou fer, nou pou servi lakok dizef. Lakok dizef, kan nou kas nou dizef, nou tir lapo la, lakok la, nou met li sek dan soley. Kan li fini sek dan soley, lerla nou kraz li tipti, tipti koumsa. Nou pou melanz li ansam avek nou fertilizan. Dan lakok dizef, ena kalsiom. Kalsiom, li bien inportan pou plant. Trwaziem kiksoz, nou pou servi lapay dite. Lapay dite, nou pa bizin servi bon lapay dite. Kan nou fini servi nou lapay dite, kan nou fini bwi nou dite, nou fini servi, sa lapay dite ki reste la, si nou met disik ladan, si nou met dile ladan, nou pran li, nou lav li bien anba robine, apre nou paste li, nou pran li, nou met li sek dan soley. Kan li fini sek dan soley, lerla nou pran tou le trwa ingredian, lakok dizef, lapo zwayon e lapay dite, nou met tou ansam dan enn grinder, nou grind tou ansam, samem ki pou fer nou fertilizan. Dan lapay dite, nou ena 4.4% nitrozenn. Nou ena 0.24% fosfor. Nou ena 0.25% potasiom. Nou pran sa, potasiom, zink, sulfur, kalsiom, kan nou met tousala ansam, li vinn enn fortifian, li vinn enn fertilizan extra bon pou nou bann plant. Nitrozenn, li, li ed plant pou grandi bien. Fosfor, li, li ed pou gagn bann fler e pou fer bann fri bien portan. Potasiom, li pou lasante zeneral bann plant, li ede dan fotosintezis e li ede pou fer devlopman bann rasinn, bann bon rasinn ki pou tini sa pie la, ki pou rann sa pie la bien portan, an bonn sante. Aster, mo pou pran tou sa bann ingredian la, trwa ingredian la, mo pou al kraz li dan moulinex, mo pou fer enn lapoud ar sa, apre nou pou kontigne nou video. Vwala, nou fini kraz nou bann trwa ingredian ansam. Aster, nou pou pran sa, nou pou al met li dan nou bann plant. So doz, se enn fwa par semenn nou met li dan nou bann plant. Kan nou fini met li dan nou bann plant, nou aroz nou plant bien, e zot mem zot pou trouv rezilta la, kouma pou vini, kouma li pou gagn boukou fler, kouma li pou gagn boukou fri. Kan nou pe servi zwayon dan lakwizinn, ena sa bann lapo sek la ki nou tire, nou zete. Olie nou zet li, nou pran li, nou garde pou nou prepar fertilizan likid. Kan nou koup zwayon, nou lizie brile. Kifer? Parski ena sulfur. Sulfur vedir souf. Ena sulfur ladan. Sa sulfur la, sa parfin sulfur la, sa li monte, samem ki rant dan nou lizie, fer nou lizie brile. Se enn simik sa. Alor, dan sa bann lapo zwayon sek la osi, ena enn parti ki sa bann sulfur la reste, ki nou kapav servi pou nou fer nou fertilizan likid. Kouma nou pou fer sa? Nou pran nou bann feyaz, nou bann lapo sek, nou met li bien dan enn bol, ouswa nou ranpli li dan enn ti sopinn, lerla nou azout delo ar li. Nou azout delo ar li. Nou les li tranpe pandan 2 zour, 3 zour, nou pou trouve delo la, li koumans sanz kouler. Kan li sanz kouler, ki vedir sa bann kiksoz ki ena dan lapo zwayon la, sa li rant dan sa delo la, lerla sa delo la, nou kapav servi li kom fertilizan. Vwala, mo pou montre zot enn sopinn ki mo'nn deza fini prepare depi avan. Get sa delo la, kouler inn vini, li vinn kouler maron. La, zot kone ki zot fertilizan inn fini pare, zot kapav garde pandan 1 mwa, 2 mwa dan sopinn. E zot pran li, zot met li dan zot plant. Li pou ed zot plant pou grandi an bonn sante. Enn lot bienfe sa fertilizan likid la, bliye sa Mirinda la. Fertilizan likid. Enn lot bienfe sa fertilizan likid la, se ki li ed plant la pandan ki plant la pe fer fotosintezis. Fotosintezis ki vedir, plant la dan lazourne, li pran reyon soley, li pran delo depi dan later, e li pran carbon dioxide dan ler, li prepar so prop manze ki apel carbohydrates. Sa carbohydrates la, samem ki donn enn kouler ver bann feyaz ver, bann pie ki ena bann fey ver. Aster, sa fertilizan likid la, li, sa kouler ki li ena ladan la, li ed pou fer sa feyaz ver la vinn pli briyan, donn li pigmantasion. E so bann fri osi gagn bann zoli kouler. Si nou pran sa fertilizan la, nou servi li dan bann pie fler mem, nou pou remarke ki bann fler la, so kouler, li pou inpe pli viv. Sa linportans sa fertilizan likid la, lapo zwayon. Aster, enn lot tips ki mo kapav donn zot ankor. Olie ki zot pran lapo zwayon la, zot met li tranpe, lerla zot al servi li, met li dan bann plan, zot kapav pran bann lapo zwayon la, zot met li toutotour zot plan, toutotour zot plan. Lerla kan zot aroze, amezir ki li tranpe, sa solision ki ena dan lapo zwayon la, li pou desann dan pie la otomatikman. E enn, li pou ede ki kan ena soley osi, Sa lapo zwayon la, kan nou met li otour nou bann plan, li pou protez li, anpes later evapore, sa delo ki ena dan later la, li anpes li evapore e li pou gard enn tipe limidite dan nou bann plan. Li pa zis lapo zwayon osi ki nou kapav fer, nou kapav pran bann feyaz sek osi, bann fey inn tonbe depi dan pie, nou balie, nou ramase, nou pran li, nou met li anba nou bann pie, nou met li, tal li toutotour bann pie la. Lerla, nou bann plan ki nou plante, kan li dan po, kan li dan later, nou met li toutotour, sa li pou ed li anpes levaporasion delo depi nou bann plan, depi dan later kot nou bann plan ete. Nou fini koz lor konpos, fertilizan solid. Nou fini koz lor fertilizan likid. Aster, nou pou koz enn tipe lor infeksion bann plant. Infeksion par bann bebet. Ena bann bebet, bann tipti, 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 tipti lipou, ki, on va dire, atak nou bann plant, koz li, fer li pa grandi, fer so bann fey vinn tipti, tipti, fer so bann fey tourne, tourne. Pou montre zot enn kout mo bann plant pima, kouma inn atake par lipou. Enn bebet, enn lipou ki pe atak mo pie pima. La, mo pou bizin prop inpe, prepar enn solision, mo met ladan, get sa bann feyaz la, kouma vinn tipti, tipti. Sa bann lipou la pe anpes sa pie la pouse. Mo al fer enn melanz kres avek delo. Mo ponp sa lor la, la. Touy tou sa bann lipou la. Kouma mo dir zot, mo al prepar enn solision pou touy sa bann lipou la. Alor, ki nou bizin fer, nou pran enn boutey, nou ranpli delo ladan. Apre, nou met de trwa gout savon ki nou lav lasiet. Mo servi kres kot mwa. Alor, mo pou met de trwa gout kres ladan. Mo met enn spray. Sa spray la, nou kapav gagn li dan bann kinkayri. Nou pran li, nou vis li lor boutey la, li pou vise lor ninport ki boutey sa. Lerla, nou pran sa, nou ale, nou ponp li lor sa bann mous, lor sa bann bebet ki ena lor plan la. E sa bann bebet la pou fini mor. Enn kou, de kou nou get li, nou kit enn zour, de zour, apre nou reale, nou reponpe, ziska ki nou eliminn tou sa bann lipou la net. Aster, kiler ki nou bizin ponp sa? Nou pa ponp li dan gramatin. Nou ponp li dan lapremidi, kan soley pe al kouse, lerla li pou fer lefe lor bann lipou la. Parski dan lazourne, si nou pou ponp sa, plant la, li pa pou kapav, letan sa savon la, li pou poze lor sa fey la, plant la, li pa pou kapav fer fotosintezis kouma bizin. Alor, sa ki nou bizin fer, nou ponp li aswar, nou les li travay aswar, apre gramatin, nou ponp delo prop lor bann feyaz la. Koumsa, li pou lav sa savon la. Lerla, aswar, apre de zour, nou reponpe, nou refer mem zafer. Nou ponpe delo savon, landime gramatin, nou ponp delo prop pou netway sa savon la. Koumsa, plant la osi, li kapav fer so fotosintezis kouma bizin. Aster, nou ena enn lot zafer ankor ki apel lipou blan. Lipou blan, zot pou trouve, nou gagn sa lor pli boukou lor bann plan brinzel. Li koumans atake depi gran anba ziska lao, anba feyaz, partou li atake sa lipou blan la. Aster sa lipou blan la, kouma nou pou fer pou nou debaras sa? Li sinp, enn sinp solision, mo pou montre zot kouma fer li la. Pou nou prepar sa solision ki pou touy lipou blan la, nou pran enn sopinn, nou met inpe delo ladan. Apre nou met diri ki nou deza fini kwi lakaz, diri kwi. Nou met enn lantonwar, pou dir kwa diri la li kapav pa fane, li tom ladan, li rant dan delo la. Mo pa pe ale ar lantonwar la, mo sey met li direk koumsa mem dan boutey la. Tigit par tigit. Nou met tou sa diri la ladan. Vwala, nou fini met tou diri la dan sopinn la. Nou met so bouson ar li. Nou sakouy li bien. Apre nou gard li, nou les li fermante enn 2 zour, 3 zour. Sa diri dan delo la, li pou fer enn zar lalkol. Sa lalkol la, sa lipou blan la, li pa pou kapav siport sa, li pou fini mor avek sa. De trwa fwa nou ponpe, sak 2 zour, 3 zour nou ponpe, ziska nou eliminn tou sa bann lipou blan la, pou enn fwa pou tout. La, mo fini montre zot ki bizin fer pou tret lipou blan. Aster nou ena bann lezot bebet ankor ki vinn asiz dan nou bann plan, kouma mous, zot vini, zot ponn dan nou bann plan, dan nou bann frwi, dan pomdamour, dan brinzel, dan lisou. Zot vini, zot ponn zot dizef ladan. Lerla sa dizef la, li vinn enn larva. Sa larva la, li vinn enn ti moutouk koumsa. Li manz nou bann plan, li fer nou bann plan. So lakaz, sa pou li, on va dir, pou li kapav grandi. Aster pou nou debaras sa bann mous la, ki nou pou bizin fer? Nou pran fey nim. Nim vedir lila Pers. Nou pran fey nim, enn bon kantite, kouler sa ki ver. Nou koup li tibout, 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 tibout. Nou met li dan enn deksi delo, apepre enn 250 gram fey nim. Nou met li dan apepre 3 lit delo. Nou les li bwi, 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 ziska li redwir, li vinn apepre lamwatie. Lerla sa delo la, sa lextre delo la, nou paste li, nou pran li, nou gard li dan bann boutey. Lerla, nou bizin fer enn melanz ansam avek sa delo la. Nou pran sa nim la, nou met enn tipe savon ladan. Nou met inpe delwil ladan. Savon ek delwil, zis pou fer sa, pou fer, on va dir, kan li delwil, delwil, li pou kole lor bann feyaz. Lerla li pou tini enn tipe pli lontan, pou ki mous, kan li pou vini, sa li pou deza la. Li pou anpes mous la ponn, li pou repilse sa bann mous la. Sa ki so linportans, nou met delwil ladan. E kifer nou met savon? Savon la, nou mete pou, on va dir, sa delwil la, li fonn dan delo. Li pa fonn exakteman, me selman li melanz bien dan delo la. Lerla nou met fey nim, sa extre nim la, nou met li dan delo la, nou sakouy li bien. nou pran nou sprayer, nou spray li partou lor nou bann plan. Kifer ena bann pestisid ki vande dan bann magazin, me kifer nou pa servi bann pestisid olie nou al fer sa bann zafer la? Pestisid, li pa bon pou nou lasante. Kapav ena bann prodwi ladan, si nou al konsom sa bann prodwi la, nou kapav al gagn bann zafer kouma kanser, lekemia, apre plizier lezot maladi ankor. Me tandis ki sa ki nou, nou pe prepare lakaz, nim, diri blan, delo savon, se bann zafer organik. Sa, kan nou pou lave osi, li pou fini ale, e li pa pou afekte nou dan okenn fason. Lakoz sa, nou prefer servi bann pestisid ki nou prepare lakaz, li pli organik, li pli bon pou lasante pou nou, e li nefas pou sa bann bebet la, sa bann moustik la, sa bann lipou la. Nou'nn fini koz, mo'nn montre zot trwa kalite solision ki nou kapav servi kouma pestisid dan nou zardin: delo savon, delo fermante, diri delo fermante, e extre fey nim. Aster, mo pou al explik zot enn katriem pestisid ki pou servi pou tou bann bebet, pou tou bann lapes ki vinn fatig nou bann plant. Kouma zaregne, lipou, mous, li an zeneral pou zot tou. Alor, ki nou pou bizin fer? Premierman, nou bizin, si nou kapav, aste delwil nim, nou aste dan bann magazin, ena ki vande, ha, me li bien ser, e nou pa kone si pa nou pou gagn li 100% pir nim. Alor, mo pou explik zot kouma nou, nou prepar nou delwil nim par noumem. Kan nou fini prepar li, nou store li dan bann boutey, nou gard li, nou kapav servi li plizier fwa, boukou letan. Ok? Pou koumanse, seki nou pou bizin, se nou pou bizin fey nim, biensir. Nou pran nou bann fey nim, nou debrans li, nou fer li feyaz, feyaz. Apre, nou lav li prop. Nou pran li, nou met li dan enn moulinex, nou kraz li. Kan nou fini kraze, nou gagn lapat la. Si nou pe gagn enn tas lapat, nou pran de tas delwil koko. Nou met li dan enn karay. Nou met nou tas lapat ladan. Apre, nou met ti dife, nou kwi li lor ti dife. Nou kwi li, nou pas nou kwiyer ladan, nou res tourne, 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 nou pa aret tourne, pou va dire sa lapat la, li pa poze dan karay la, li pa brile. Alor, nou res tourne, tourne, tourne pandan enn 7, 8 minit koumsa, ziska ki sa nim la, linn bien kwi dan delwil la. Apre, nou pran li, nou les li fre andeor. Kan li fini fre, lerla nou paste li, nou tir sa delwil nim la. Savedir delwil koko inn melanze avek nim, li vinn delwil nim. Li sanz so kouler, li vinn kouler ver inpe. Nou pran li, nou met li dan enn boutey, nou store li, nou garde. Kan nou pou bizin fer nou pestisid, nou pran li, nou servi li pou nou fer nou pestisid. Aster mo pou explik zot kouma fer pestisid. Nou pran enn boutey, parey kouma mo'nn montre zot enn 2 lit koka. Nou met 1 lit delo ladan. Lerla nou met de kwiyer baking soda. Baking soda, li pa baking powder. nou servi baking soda mem. Kifer baking soda? Parski dan baking powder, ena zis 30% baking soda ladan. Baking soda, li 100% pir. Alor, nou pran baking soda. Nou pran enn kouyer baking soda, nou mete dan boutey delo la. Enn kouyer ouswa de kouyer. Lerla nou pran enn kouyer nim, delwil nim ki nou prepare, nou fek montre zot kouma prepare la. Nou pran enn kouyer delwil nim, nou met li ladan. Apre, nou pran de gout, trwa gout savon likid ki nou servi dan lakwizinn. Nou met de trwa gout ladan. Lerla, nou pran so sprayer, ouswa nou met enn bouson mem lor la, nou met so bouson lor la, nou sakouy li bien ziska ki sa melanz la, li bien melanze ansam. Lerla, nou met nou sprayer lor la, nou ale, nou al ponp li lor, pa plant la antie. Nou ponp enn tigit lor enn de feyaz, nou get so lefe. Si bann feyaz la pa mor apre enn 2 zer tan, 3 zer tan, nou kone ki nou solision li bon kouma li ete. Si nou trouve, va dire, feyaz la pe al mor, lerla nou kone, va dire, nou solision ki nou prepare la, li enn tipe tro konsantre. Lerla sa ki nou pou bizin fer, nou azout ankor delo ladan, lerla nou ponp li lor nou bann plant. Si nou bizin refer enn tes, nou refer ankor enn tes. Apre enn 2 zer tan, nou pou trouve ki, va dire, bann pie la, bann plant la, bann feyaz la, pa'nn afekte. Lerla nou ponp li antie lor nou bann plant. Souvan nou fer li, koumsa okenn bebet napa pou vini. Sa kote pestisid, aster nou ena bann plan ki nou mete dan nou zardin, ki li repel, li fer enn repellent. Repellent vedir, kan bann bebet koste, sa bann parfin ki sa bann plant la ena, bebet mem sove ale, napa vini. Ki sa bann plant la sa? Nou ena pie genda. Genda, an angle, nou apel sa marigold. Ena plizier variete. Ena bann ti variete inpe mins, li gagn bann zoli, zoli kouler fler. Fler oranz, tousala. Nou pran sa, nou plant li dan nou zardin. Enn, sa rasinn genda la, kan li pou al dan later, li pou ena enn move loder ar li, ki va dir si zame ena lever ki afekte bann rasinn dan nou bann plant, ena bann sertenn lever ki reste dan later, ki afekte bann plant, li atak zot par dan zot rasinn. Lerla nou trouv nou bann plant pe vinn zonn-zonn, li pe mor, nou pa pe kone ki zafer, pourtan nou pe aroze bien, nou pe met fertilizan, tou. Tousala ena lever anba dan later. Sa lever la, li pe manz rasinn sa bann plant la, li pe anpes sa bann plant la grandi kouma bizin. Alor, si nou ena pie genda dan nou zardin, sa pie genda la, li fann sa rasinn la partou par anba. E si zame ena sa bann lever la laba, sa bann lever la, li pa pou kapav reziste sa bann loder ki ena dan sa rasinn la, li pou fini mor. Deziem plan, nou ena lamant. Lamant, nou pa plante direk dan nou, kot nou pe fer nou bann plan, sirtou kan nou ena pomdamour, tou sa bann zafer la. Nou plante dan bann po. Nou plante dan bann po, e bann po ki ena so kouvertir tou anba, sa, enn so, kouma dir, soukoup koumsa la. Nou plante dan bann po la. Lerla nou pran bann po la, nou poz li omilie, omilie nou bann plan, kot nou bann plant ete. Sa parfin ki ena dan lamant la, li repilse pou plizier kalite bebet. Sa nimero 2. Nimero 3, nou ena sitronel. Sitronel, nou plant li dan nou zardin. Sa parfin ki leve la, moustik mem sove ar sa. Aster, apar moustik, mo pa kone konbien kalite bebet ena ki sove, me bann parfin, on va dire, zot for. Bebet pa kapav santi sa bann kalite parfin la. Katriem plant ki nou kapav mete otour nou zardin, se plant toulsi. Toulsi osi, li ena enn parfin ar li ki bebet pa koste. Alor, li inportan ki, va dire, nou met enn de sa bann plant la otour dan nou zardin pou, va dire, nou kapav pa neseser servi pestisid parfwa. Sa bann plant la mem pou fini repilse boukou, boukou bebet e nou bann plant pou pouse kouma bizin. Tou sa ki mo'nn montre zot depi koumansman sa video la, se plantasion tradisionel. Savedir, nou fer plantasion dan later, ouswa dan bann po ki ena later. Dan nou later, nou servi fertilizan, konpos, e nou met delo pou nou aroze. Right? Aster, sa bann lapes, sa bann bebet, lipou, tousala, kouma li vini sa? Li vini dan ler. Ena bann mous zimil, ena bann mous goudron, tou sa bann la, zot vinn lor nou fler, bann papiyon, tousala. Zot transporte par sa bann papiyon, mous zimil, tou sa bann zafer la, sa bann lapes la, li vinn ansam avek zot. Kan zot poze lor enn plant ki inn afekte, zot pran sa, zot sarye sa, zot amenn sa kot nou. Ouswa, li transporte par labriz. Kot nou vwazin, ena inpe lipou laba, so lipou anvole, li vini kot nou. Sa bann mwayin pou nou kapav evit sa bann zafer la, biensir, nou servi pestisid, kouma mo'nn montre zot, oubien nou kouver nou zardin dan enn laser. Nou kouver li toutotour, nou met bann file kot sa bann insek la pa pou rantre. E lao, nou kouver li ar plastik. Nou kapav evit boukou, boukou, boukou kontaminasion bann lapes. Me selman, pou fer enn laser, li pa fasil, li pa kout bon marse, li kout ser. Wi? La, sa ki mo'nn montre zot, kouma mo redir zot ankor, se bann plantasion tradisionel. Nou ena bann lezot de sistem plantasion ki pe vinn an vog. Nou ena sistem aquaponics e nou ena sistem hydroponics. Aquaponics avek hydroponics, li preske mem zafer. Setadir, nou fer plantasion dan delo. Nou pa servi later. Aquaponics, li enn sistem kot nou fer plantasion legim, bann plant, e anmemtan nou fer kiltir pwason. Dan sa sistem aquaponik la, ladan pwason, li res dan nou akwaryom. Lerla, so bann malpropte, nou ponp li, nou avoy li dan nou sistem kot nou fer plantasion. Laba, dan sa sistem la, bann plant la, so bann rasinn, li desann dan sa delo la. Sa rasinn la, li ponp sa bann malpropte pwason la. Li servi, li konverti li, li fer konverti li an nitrozenn. Li gagn so nouritir plant la, e delo la, li kontigne, li redesann dan, li desann dan akwaryom la, delo prop. Sa sistem aquaponics. Hydroponics, li servi enn sistem kot nou pena pwason, mem zafer, me selman pou plant gagn nouritir, nou ena bann solision, nou ena bann chimik ki nou pou bizin azoute dan delo la. Lerla, delo la, li travers dan bann plant la, bann plant la so rasinn, li desann dan delo la, li ris so bann nouritir, kan seki li bizin, e delo la kontigne, li fer enn sik, li fer enn sik, li ale. Toulede sistem parey. Sorti dan akwaryom, li mont dan plant, sorti dan plant, li desann, li rerant dan akwaryom, setadir li fer enn sik, li ale. Tout lazourne, tout lanwit, li res fer sa sik la. Sa se sistem akwaponik e idroponik. Nou ena bann kontrol ankor ki nou pou bizin mete ladan, parski nou pou bizin teste so pH. pH vedir asidite. Atansion, li tro asid, li kapav nefas pou pwason la, li kapav nefas pou plant la osi. Ena bann kontrol ki nou pou bizin fer. Dan mo prosenn video la, parski sa video la pe vinn tro long, dan enn prosenn video, mo pou montre zot enn sistem akwaponik ki mo pe al monte. Mo deza ena enn akwaryom lakaz, kot mo ena de trwa pwason ladan. Mo pou esey fer sa sistem aquaponics la. Mo pou met so bann plant ladan e mo pou montre zot ki diferans li ete aktielman la, kouma mo pwason so. Si ena kiksoz ki zot pa'nn konpran, oubien zot anvi ki mo explik li enn tipe plis an detay dan enn lot video, zot komanter li touzour bienveni. Zot kapav komant lor mo video, koumsa mo kapav kone si mo pe fer bien osi, ouswa mo pe mal fer osi. Tou dimoun pa parfe, mwa osi mo pa parfe, mwa osi mo pe fer bann resers lor internet e mo pe partaz sa ki mo pe aprann avek zot. Pa bliye get video la koumansman ziska lafin. E si zot apresie video la, touzour met enn like, e sa pou ankouraz mwa, zot bann komanter. Koumsa, mo pou kone si mo pe fer kit erer, mo kapav koriz mo bann erer pou bann prosin video. Mo akwaryom ete, e apre, kan nou pe fer sistem aquaponics, ki diferans delo la, so kouler, so kalite, kouma li pou ete. Mo espere ki zot inn apresie sa video la. Mo kone li bien long, li pa fasil, me selman napa sot-sote omilie, omilie, zot tir enn bout par isi, enn bout par la. Sinon, zot pa pou gagn konpran ki mo oule explike dan sa video la. Mersi. Au revoir. À bientôt.